Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kumríksudung appíngém ngo Tanvi Patir bí, appíng aila dupéda, ngo aila dung, appíngé comment box lo jonai bilang, appíng aila dune aila dumane. Odokké silo aipé mépokanné doyingé, silo Boxer ké birthday, happy birthday. Boxer, hi. Hi. Happy birthday. Thank you. Nokké happy birthday émna silo réngam lopé okkom na luyé? Silo ngokké Onam bara appíngé ngom akhirbad ko bilang. Odokké Monjuti ma, Monjuti. Odokké silo Monjuti ké birthday. Monjuti yang paling. Boxer ké birthday, odokké appíngé akhirbad ko bilang, aya bilang, odokké appíngé comment lo happy birthday émna líkbilang. Odokké silo Boxer ké birthday jetia Boxer video dém bonaito, mane vlog dém bonaito. Kumpasudung appíng Mising réngam, ngo Boxer Doley bí, odokké Maur Mising bí, odokké Sene Yama, appíngé ngo, odokké ngokké asol aminé Monjuti Doley. Podongol dung. Podongol dung. Odokké silo ngokké birthday, appíngé akhirbad ko jonai bilang. Ba cake gakpam nai dung. Cake gakpa. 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 Supak cake. Supak cake gatpam nai dung, odokké supak appíngém cake dém dekhai biyé. Odokké appíngé lulungai, babu ngola omé duro si léngkan mang émna. Odokké silo ngo babu ngola omé léngkan biyé. Aiyopé appíngé skip mapé kalulang. Odokké sé supak Boxer bí cake gatpam na ready, Tanvi bulu dopam na ready. Sé odokké Kabia, Kabia. Kabia ma kangkiné dubopé longko short video ko lenka. Aru supak kolokké lenbom yebo na, bím langalik takbo. Odokké sé Kabiangké anné, aminé lubisutoka be. Puspanjali Doley. Puspanjali Doley, bí Kabia Doley, odokké Kabiangké babo sidé. Ngo Probin Doley. Probin Doley, bulu hoise Jonai tokké, odokké sé abu nomé kono no amin dé hoise Daisy Doley. Daisy Doley. Bí higher secondary first year ebar mane matric pass tangna. So, eta bona Kabiangké family, supak kolokké bí bai ngoluk short video do entry hobo, odokké Boxer ké ané abu baru ajop léngkan bikur supak. Sé cake dém gatpola empai empai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Boxer Monjuti. Happy birthday to you. Odokké nolu appíngé comment lo tatla dungai boderung ko je Boxer ké family ém léngkan bilang émna, Boxer ké o babo modelo sin léngkan mang émna. So ngo sin ayo modelo sin momal dungai silo finally bík birthday so bíkké o babo bai Dhokwa bokké gísadung Dibrugarh sopé moto sopé prothom pé sé anné sé abbo. So sé magbo, mane Boxer ké babo, sé ngok baiyé na, mane ngomnam bottoyané, odokké Boxer ké anné. Magbo nok aminé lubis. Kumríksudung appíngém, ngok aminé Babajyoti Doley émta, ngo Boxer ké babo. Odokké silo appíngké Boxer ké légang ayang ko madu bonai. Appíng. Appíng aya bilulang Boxer mé. Appíng ai kampo lurobo Boxer mé ayang ko bilang. Odokké hémpé bulu YouTube channel ko ini dak. Appíng asangan po lulang akhirbad bilang kabilang bulu video ngém. Ere bona odokké sé Boxer ké hoise anné, mane ngomnam bottoyané ngok bai, odokké aminé lubisuto. Ngok aminé Jyoti Rekha Patir. Ere bona, mane sé Boxer ké babo, Boxer ké owé, odokké Boxer ké joint family dung, toku tato dung, yayo tato, baboi, appíngé dung, baboi, yowoi, appíngé dung joint family, odokké sé baboi ye poriyal lokké, bí bai gídung. Mitur nok aminém hi lubisuto. Ngokam Moina Doley. Moina Doley émtak, bulu appí dé gísadung bulukké, so sé bulu pak prosad srosad dopé émna ready. Édé bonai, odokké édé aboi, asolote, bíkké anna abo ajjoko médírai dung, kapila médír kanam ba boxer bí siné nolu kaik dupé médírra dudopé prai. Odokké médírnam baru doyingko sin kakang, asolote boxer ké kaik tangko dungai, mane boxer ménam abuya neko, so botté pak kangamoi bí. Class, supak tu 9, 10 do puya boi. 11 dopé puya boi, kintu 2020 son do ghotonangko ghotika, airupé odokké tanié mane médírra dung buluk anna abo bai supak lopé irangai kumada iyopé ba mépolang kumada asolote. Ngolu siné aipé médírra dung. So, unexpectedly mane ghotona eta ghoti gol. Boxer ké kaidé mane komne luyebo nam nam Bishnu Jyoti émtungai asolote. Boxer ké amin Mon Jyoti Doley, odokké kaidok aminém Bishnu Jyoti Doley émtungai. So bí kaidé asilo, édémpé unexpectedly asilo, édémpé sikang. Dolung bo asolote school bondhoi corona time ai odo, corona time do so school gímangai, émpé appíngai gímangai odo. Mane asilo kokang kídé, ajon kídé, appí ursul dungai, ursul duda gído kapé kasun kinmam bote kédémpé orin asisin mangai, ngoluk dolung bowai. So, kapé kasun mane asido émpé beri ber samun bul kheli lungai. Ngolu ene just korisu je ke bo sutung ko dungapé, ísíng ko dungapé émna just duna. So, odo ísíng ido édémpé tubla agatla ba jegalok, édémpé aiman jegalok tubla, hoitu, édémpé sikapé émna médu bona, mane, édémpé bangkin mapé sin imangai, bajor agasin, kintu bí bering gela mane ajon kídé dursangam dungku bí kintu asi kegukka mane, gísangai tokuma. So, sin kamangai odo, doluk kamangana mane oinulo, Nagaon bok gíddong édémpika, ngolu bí babo ngo, Nagaon pé gíl gídagar do, mane Nagaon bok kapé khobor dam tatbekto je, bíkké mane ko dé édémpé, ko bí édémpé asil jingangkang émna. So, ajin kosin mangabo odo class 8 aboi. Class 8 do koda dé édémpé émna ngolu ajjoko siné mémangai. Pura asha asile bík loi aru porinam sin aipé aidagai. Ngo oman ko utkang aboi, bojerung ko utkang aboi. So, bím supak siné ngolu aipé miss tídak, boxer pé sin maje homoye mépatíl dudak. Émpila bole kolokom mon marila sin dudak émpidak. Karon laptop sísanga ba mitpan nangko mara mane supak 2020 son dokken supak 3 bosor ko imangai da. So, komne luyebon aru, tani lokké aru, ghotona édíl ain, séko siné lubi sulamang émna míbidak. So, birthday dagom sin émpila bí, odok kídípé mépola ona, bíkké o ba o bai kíngupé, médírra dudak ba bulu gara tani sin, appíngai aru, yayo tato, yogoi baboi, appíngai ngolu mépatíl dudakku mane, sohoj sorol asile kode. Bhodro dagai aipé, lunam démai tat dagai odokké ngolu ira, jikunu agom noi irangong agom ludagai, okai tatpé mílo irangong lubisu dagai. Édémpé web kosamna dunggela dé bí édémpé, iyepé émna, édílo siné mémangai, so, lumanggom sin nohoi émna émpidak. Tothapi boxer ké silok mépolong so, bík birthday so, édémpin médír agom ko lualíkdak émna, séko sin maniyok, édé aboi, nolu appíngé boxer mé happy birthday émna comment lo jonai bigela, bím ashirbad ko bila, so, édé aboi, bye bye.